Ih muonz yie aengx zoux clip daaux jienv jiex daaih wuov norm clip oc. Naaiv se benx Janx-Taiv nzaangc gorngv Mienh waac wuov nyungc orqc. Yie doqc Tin Deic Douh 3 zaang 14 mingh taux 24 yiemc ih muonz naaiv. Naaiv se weic hoqc nzaangc hnangv, yie doqc donx donx nor bun mbuo mangc gan jienv mingh orqc. Tin Deic Douh 3 zaang 14 mingh taux 24 yiemc ih muonz doqc nyei orqc. Maaih i norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh yiem 3 zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc. Hoc-dauh gorngv Tin-Hungh dingc zuiz. 14 yiemc. Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv gan ndau mingh. Yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. 15 yiemc. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. 16 yiemc. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox. Meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. 17 yiemc. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv nyanc. 18 yiemc. Ndau oix weic meih cuotv miev cuotv njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei lai-miev. 19 yiemc. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie aqv. 20 yiemc. Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. 21 yiemc. Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv Haawaa zuqv. Jiex mingh 22 mingh taux 24 yiemc. Hoc dauh gorngv, Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx. 22 yiemc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. 23 yiemc. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. 24 yiemc. Ziouv zunc ninh cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh-guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv.